Halo cuy, kembali lagi di Visual Channel. Di video kali ini kita akan membuat tutorial seputar IT. Kita akan mengupgrade RAM dari laptop Lenovo IdeaPad Slim 3. Sebelumnya kita buka semua skru atau baut-bautnya. Di sini sudah saya buka semua. Ada sejumlah 11, ada jumlah 10 baut. Kita buka semua dengan ukuran yang berbeda-beda. Untuk empat bagian di depan, skrunya kecil-kecil seperti ini. 4 bagian depan kecil-kecil dan 6 bagian belakang sama besar semua. Jadi jangan sampai salah. Kemudian setelah kita buka, kita jepit bagian belakangnya seperti ini di sela-selanya ini. Sela-selanya kita jepit. Setelah kita cupil, kemudian kita buka. Dan di sini RAM-nya tanam dan bisa ditambahkan karena ada slot tambahnya. Menggunakan DDR4. Jadi di laptop Lenovo IdeaPad 3 14 IML95 ini bisa upgrade RAM dengan RAM tanam. RAM tanam bawaannya 4 GB. Dan di sini bisa di-upgrade hard disk drive. Sudah ada bracketnya, jadi tinggal memasangkan hard disknya saja dan fleksibelnya. Tidak bisa di-upgrade SSD lagi karena ini sudah menggunakan SSD teman-teman, NVMe WD ya.